Saya di mana-mana selama ini memberikan hikmah maulid sampai di Bone dan sebagainya, saya selalu ajak orang ke masjid. Mabbarakkai maulid e, ya kongka tau nassabari hikmahna maulid, lalu mabbere jamaah ke masjid. Jangan hanya di saat begini Anda ramai datang di masjid, Pak. Rogiki. Iya nanti yaseng maulu, nataro maulukeng. Belum tentu mitau. Tellu tu. Nah, kurang, Pak. Mukmin, muslim, mukmin, muttaqin. Kegi ada selleng de' mateppe. Iya nengka selleng de' nassempajang tabe, senia selleng mateppe itu. Eh? Iya to sikongka selleng mateppe, nekia de' namitau. Rajin sello masigi e massempajang. Tapi iya makkoro marummu, mau maciko-ciko. Lawi mabbalu nalangi ola'na. Mammetere nakurangi metere'na. Lawi galungnge napassolo, we, natede napodangngi. Runtu'i tello, tello iti natena lato. Kaluku taddenna iya to panala. Mana ro? Pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemo kisi pada nawareang umur malampe, adisingeng, awatangeng, nato pada engkasi baliwi pattampana panitiae, mahadirekiwi seddi acara yang merupakan syiar, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan ahadireketta maneng engkaki panomoro siddi niatta mengkalinga dakwah. Nomoro dua iyaro bokae palastik e telloe. Pak mega wita turi bokae maninita. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Salawat nennia passalama mase ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Iyaro Nabitta Puang Allah Ta'ala suroki maccueri. Tania niga Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu ikutan yang paling baik bagimu. Nah, magiro Puang Allah Ta'ala Nabitta najello untuk yaccueri, ternyata iyaro Nabitta depa gaga to mulle pappadaiwi kanja'na sipa'na lettu iyessoe. Tania ba Puang Allah Ta'ala mengakuiwi. Engka seddi orang barat, kalau saya tidak salah dia dari Jerman. Namanya Michael Herd. Apa kata beliau? Engka bo'noki 100 tokoh. Ya, judulnya buku itu 100 tokoh. Ternyata di tokoh 100 orang ini, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk tokoh terbaik sedunia. Ya, itu hasil penelitiannya. Nah, sekarang mau bilang hadir sini teman-teman pikir. Iyaro yasengnge maccueri Nabitta, magiro nengka tau samanna marejjing naccueri Nabitta. Kegena bangsa massempajangnge. Iyako melo irita sempajangnge pikkiriki, de je na marejjing. De na isuro tekkayang. Isuro mi terroko. Itu. Taccinampa mi 5 menne. Termasuk makanja ladde ni tu ko to massempajang 5 menne. Depa nebala iye. Pangka to menteri passempajang pabbala. Ya. 2 menne. Seterusnya, engka to to bobo biang hadir, samanna iyaro manyamangngi nasedding maccueri Nabitta. Ternyata dibuka aya'e, ipatterrui aya' nangnge denre ubacangekki, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Liman kana yarjullah." Nah, ka makkenangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu ikutan yang paling baik bagimu, liman kana yarjullah, bagi. Nah. Engka metto nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, iyami tau magampang marommo naccueri Nabitta, liman kana yarjullah. Aga yaseng to engkae lellungi pammasena Puangnge. Iya ko engka tello masigi na tania riona Puangnge nakkatai, ai tabe, cinampe mi iyatu. Contoh nomor ki ade wisseng okko makkeda engka matoga makkuaro. Maderri tu maroro masigi ko melo menre pammakkai. Meni menre jamaah haji. Maroro masigi itu. Maderri toni si bicik-bicik tau e. Makkeda, "We, engkani anu lo masigi, asa je melo Mekka." Tero? Iya ko engka tau lo masigi nasaba melo menre Mekka, iya matu ko miki mita aslina lisupi. Kalau mau lihat buktinya, datang ke masjid untuk siapa? Lihat ketika datang dari tanah suci. Iya ko engkai pole Mekka, ya kau siminggu. Iya nacappu na minyak-minyak na apa jatoni. Coba. Iya ko tania riona Puangnge nakkatai. Tapi iya ko riona Puangnge takkatai, Bapak Ibu yang hadir, insya Allah. Makanya saya ingin mengajak begini. Iya ko meloki latih aleta makkeda iya ruya makkasiwiang niga je wakkatai. Silakan bangun bertahajud. Latihan untuk lebih ikhlas beribadah, silakan bangun bertahajud. Magi nengka tahajud e? Tidak kira tahajud. Itu tahajud e. Tania apa tu rejji, Pak? Waktu tinro. Apalagi ko waktu cekkei. Waktu sikalopa. Perlu tu ye, Pak, we. Itu jangan lupa ye. Tapi magi na yule moto. Engkai lakkaita sideppeta, engkai beneta sideppeta, engkai anakta, jangankan tetanggata. Beneta lagi de nitaki moto, lakkaita de nitaki talinga magai. Tania metto beneku melo pitapung. Tania lakkekku melo pitapung, idi mettomi melo wakkattai woto tengnga benni melo ka mewaki siwada-wada. Maka muncul keikhlasan yang luar biasa. Jadi kalau mau melatih diri untuk lebih ikhlas beribadah, sering bertahajud. Insya Allah, na itu tolo hajingi matahajud Bapak Ibu yang hadir, insya Allah betul-betul riolo Puang nakata itu. Ah, cuma kan tahajud maddupa-dupa situ. Engka tahajud mingguang. Kebetulan ini mangeri sate baja. Engka tau itu moto matahajud, maybe mangerisang. Maybe goccang arisang, nasawe to lalo ko ambo laperrengi cedde bapakna moto. Makanya magi nasi, ngari sate baja. 50 juta. Naperreng kasi moto e lai rajin na talinga. Riaseng tahajud mingguang. Engka to tahajud bulanang. Engka to tahajud tahunang. Ya, kebetulan karena mendaftar pegawai negeri, mendaftar polisi. Biasa rajin matahajud. Engka to tahajud 5 tahunang, tamai calon kepala desa belakin. Contoh, iya contoh. Na iya rajinna kasi napoda maneng sijinna murena, auto lalo ko matahajud sappo, weh, tama ka tu calon. Istanna pura matu iyaro, de mananenre nasa, injo nde jama-jamang. Matahajud mato de tu enre. Ah. Jadi laba to appalanna tahajud e, laba toni de to to menre. Makanya aja na iya mato matahajud ya ko engka perlu. Demi tu napudangi Puang iko moto kita nggak makkeda wissemmo. Apa iya mana tahajud ke mana perlu? Makanya tahajud itu Bapak sekalian tidak harus mesti malam Jumat. Aja na pakai target makkeda harus malam Jumat. Jadi ko de telinga, wenni Jumat apa sih? Nah itu tahajud, de to mesti makkeda tette 1, tette 2, tidak. Tahajud itu silalota moto mengaji masigi, boleh tahajud selama depa nabate ko masigi subuh. Ko tappa talingaki, silo talinga, weh, mengaji masigi, weh, cocok ladde, alani wae jenne masiga, tassempajang tahajud. Ako narapi dua rakang tahajud ta, tappa bangi tauwe. Ah, ndak apa-apa. Segeralah berdiri, ambil witir walaupun satu rakaat. Terus, iya mi ako puraki mawitri okko masigi e, aja na tau witri. Kan kato maderri witar na gampang-gampang kasina pura massempajang ista, mawitri toni ko masigi e. Nah, sekalina matu lisu lo bolana, talinga tette 2, boleh ka tahajud? Boleh. Iya. Saya baca dalam satu buku yang dikarang oleh Muhammad Bagir Al-Habsyi dalam kitab Fikih Praktis. Iyaro Sayyidina Umar itanaiwi ko Nabitta. Makkedai di Umar, "Kega wettu tattahajju?" Makkeda Sayyidina Umar, "Iya, de wa witri ko de upura mattahajju." Itu Sayyidina Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, "Iya po iya mawitri memang na, nappa matinro." Kalebi ko yaseng. Makkeda wakkitaureng aja kamma de utalinga. Makkeda Abu Bakar, "Akamma de utalinga ya Rasulullah? Laba toni witriku kasi de tono wattahajju." Jadi matu witri memang na, nappa matinro. Jadi pekko di komoto ki nasa, iya pale komoto ka mattahajju, mattahajju na tapi de na mawitri. Makkeda Nabitta, "Saddaqta ya Abu Bakar." Cocok ko. Termasuk ko nasengi ko Abu Bakar, tau matike. Tero. Termasuk tau matike. Makkeda to Sayyidina Umar, makkeda Sayyidina Umar, "Iya, de metto wa witri ko de upura mattahajju." Wih, pekko yaseng? Makkeda, "Iya, ya Rasulullah, yakinga nateddu ka Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Idi Umar termasuk tau matedde keyakinatta." Jadi siddi tau matike, siddi tau matedde keyakinanna. De nakkeda Nabitta, "Salako, bid'ah." Kaji wita maguke marummu cede-cede, salah si tau. Neraka. Makanya hadirin wal hadirat rahmati Allah, mari kita selalu belajar dan belajar. Biasa pada tau ya tu makkeda, iya tu ko kanja'na ko mega laleng risseng, de na marummu ipasala tau. Namo meni de pa ne pagau. De nengka tolai, de nengka tolai Soppeng lettu Makassar. Eto? Banyak ke melo ustaz, kami kalau Makassar, lalo kega ki, lalo Soppeng, pakanja-kanja ki nasa. Mana ka Soppeng ya lo, yolo ko tu melo Makassar. Kene pe ko yasa kene. Iya ko tu melo Makassar, Pare-Pare yola. Kai mawatang memang pa tu di Pare-Pare mola. Olole ada ku Soppeng, bettu Bulu Dua, tama Makassar. Makkeda mania, engka ga pole laleng, ukur ka nampe tu, makkeda aja tu di Pare-Pare mola. Bettuanna ke bacaku pas sekalian, iya ko ciddi mi pahang iruntu tu, iyaro lengnge samanna tu dipassalai. Laoki massempajang. Ciddi mi napahangi, de nawedding tauwe mabbismillah. Ciddi mi napahang. Jadi kongka masigi nonre tama mabbismillah ta sai sala-salangi imangi, de gaga. Napaccoki tama ranaka. Ngeter. Engka si nonre tama lengnge, mabbismillah mo, tapi de sinaladai. Ai, neraka to iye. Apa ciddi mi natongengi? Saya sering sampaikan makkeda iya ko ciddi mi pendapat tatongengi, pamanya pendapat Imam Malik. Makkeda Imam Malik, nigi-nigi tau nalepa asu, sesse'i iyaro nalope nalepa asu. Niga namelo sesse bitina koe? He, niga na? Amunya ciato. He. Kapan najila ero? Karena itu anjing termasuk najis mughalladhah. Yasengnge najis mughalladhah, najis terbesar, terberat. Makanya tabe, iya piare asu, Pak. Lo to wacciakki, tapi lo polakki. Makkeda mo pake attemi tu nalepa, de na coci pake massempajang itu kage. Silalona nonre asu mallakku, tommonro si mallakku, idi sinu mallakku. Padahal kalau sampai na nalepa, iya rontero, iya ko pendapat Imam Malik me pake, isesse pero tujunni ro nalepa asu, niga na melo. Maka buka pendapat lain, yukka pendapatna Imam Syafi'i. Makkeda Imam Syafi'i, cukup mengambil air campur tanah, gosok tujuh kali, lepaskan air satu kali, selesai. Ero kanja'na ro. Iyako dua tellu pendapat risseng, minimal deni passala tau. Lepakka massempajang okko siddi masigi, siddi ka rombongang. We, iyaro imangnge nitaka. Makkeda, "We, cucu ni, Nak, idi jolo mappassempajang." Jadi, maju, Nak. Yapo iya, di apo ladde bismillahku. Hiramana kita nasa, "Mana pan ustaz si, makko mappassempajang ni. Dina maladde bismillah ni." Jadi massuni pole masigi, nakebbi ka anggota kedi. Madi ma bismillah. Laku ma bismillah muka de uladde i. Kedi madi muladde i. Aka ite gere mere na masigi. Ite jolo mere na masigi. Masjid Muhammadiyah. Makkeda pekko yaseng kaka iko makkeda risseng nyalewe. kenroki monro. Iya ko to sigaru bembe, itu mabbembe. To sigaru pasi matu tedong itu mangoa, kan makkero. Artinya justru sekarang ini ulama yang dicari itu adalah ulama yang kontemporer, Pak. Yang mampu menyesuaikan keadaan, tidak melanggar hukum. Tita gare, Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Besar Masjidil Haram. Biasa takalinga mappasempajang itu. Nah, mappasempajang yokko Jakarta Masjid Istiqlal, naladde bismillahna. Heran mana jamaah, kedi. Mana kena ladde bismillah, naseng na dena kena bismillah ko ke Mekah. Sekalinna pura massempajang, karena ini jamaah penasaran, natanaiwi Syekh Abdurrahman As-Sudais. Kok bismillahnya ya Syekh dijaharkan? Betena, magi taladde bismillah ta? Makkeda Syekh Abdurrahman As-Sudais, "Saya menghargai pengikutnya Imam Syafi'i yang ada di belakang saya." Maka tanah makanya aman kampungnge. Engka tu ita ya, nala kapuji gaji ro. Saya minta maaf ini, Pak. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Jadi, iyenang iyewe Nabitta makkeda yokko alena Sayyidina Abu Bakar, idi termasuk i tau matika, itu si Sayyidina Umar termasuk i tau matedde keyakinanna. Apa itu sahabat Nabitta, Pak? Sayyidina Umar itu luar biasa. Namo sandala'na mitau to setangnge. Engka biasa ubaca ro, engka tau kesurupang anakna. Lawi malaporo, "Ya Umar, kesurupang anakku." Makkeda engka tu sandala'ku male, bawa lokoro. Iya ko de nak de setang ya Allah. Begitu hebatnya Sayyidina Umar, namo sandala'na nitau rito setangnge. Ya poi di seta-setang mete sandala taga. Ini. Nah, kembali kepada persoalan, hadirin wal hadirat rahmati Allah. Jadi, ya kongka tau makkasiwiyang, aja lalo ga takkatte kecuali riona Puangnge. Makanya, anre gurutta nappagguruangngi. Makkeda ko to melo massempajang, bacai jolo makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka." Ai, ini kan apa lagi? Wasemmu itu tapala. Ilahi anta maqsudi, idi mi wakkattai Puang, tania lengnge. Wa ridhaka matlubi, riota mi lo tuntu Puang, tania lengnge. Tapi saya ingatkan, namo tabaca iye, iya ko de tissengi bettuanganna, de to na cocok. Samanna de natemma. Pada mai tu ko engka tau mate. Hei mate anu sapo, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Laba bammi degaga, degaga. Kada aga ya isa, Pak, de nisseng bettuanganna. Coba gare ko engka tau mate. Hei mate sapo tak, innalillah. Tu dipikiri-kiri, weh, pole mettomi tu ko Puang Allah Taala sapo. Tuli sumato matu, namoje idi. Mate mato matu. Kemakkero iya ke, Pak, bettuanganna. Sama dengan ini, iko to tettu mi massempajang, ibaca jo makkeda, "Ilahi anta maksudi." Ipikiri-kiri nawa-nawai. Oh, idi mi wakkatte po tania lengnge. Wa ridhaka matlubi, riota mi Puang lo tuntu tania lengnge. Insya Allah, mattuju tu peringeran. Ya, coba-coba moi. Jadi itu ko tu massempajang, Bu, tenna-tenna metto patena cocok. Tapi engka tau ita saudarata massempajang lettu namoje na. Allahu Akbar. Ini tu wakkeda salai. Aku tu makanja mi paringeratta. Ini nggak masalah, Pak. Ya, apa idi patenna-tenna jolo, Pak, mega lada je me yingerra, yingerrani iti, yingerrani manila. Yingerrani bembe, maderi to yingerra beneta. Engka kamu cedde ko beneta yingerra, ko benena tau. Gaga selingkuh dalam sholat. Makanya, iya tona tu yang pinggan di gurutta, termasuk Imam Syafi'i, sunnah hukumnya talaffuzun niyah. Lapaskan niat. To, makkeda, "Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin ma'mumah lillahi ta'ala." Makanja ko ibaca iyaro, isseng to bettuanna. Jadi mattuttung iyaro atie, terjemahkan dalam bahasa Bugis, insya Allah mattettu tu paringeratta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iya ko pertama perlu ipakanjaki, Pak. Saya minta maaf ini. Engka nengka, lalese kacedde jolo. Engka nengka gurutta ko pesantrengnge, yaseng Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, pimpinan pesantren saya dulu waktu di pesantren. Iyaro gurutta massempajang sunna, maderri tabbekka tellu takabbere. Allah. Purani makkes. Allah. Woi. Nah, ulang ketellu aga? Karena saya penasaran, nah, utanai gurutta, magi ro gurutta maderri wita bekka dua takabbere ketellu, makkeda upattujui. Iya metto naseng na tuju de upajai. Iya tomi ko massempajang sunna nakoro. Pakkadi na cocok ko imang itu makoro. Nasengami kita massempajang to mate. Nah, terus terang upolaki ubilang hadir. Iya, pertama usahakan pekanjaki paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya makkeda gurutta Ki Haji Abdul Makkah, Ki Makkah Abdullah, iya tu naseng lapaleng usallie, ko meko pahangi, yalai pabbaja laleng. Isara-sara inaseng ero, pemanya, wakkatta massempajang, issenni aleno, hadirkan hati, makkeda meka massempajang. Massempajang aga tu? Massempajang loro. Sianrekang, patanrekang. Maccoe go, ima go, aga go? Imangnga. Maccoe ka. Allah. Itu. Kita coba-coba mikir, Pak. Dan terus terang, iya ko to massempajang, to sukkuru ko yulle male 50% paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Engka lalo pura makkeda, "Iya, ya Ustaz, mappamula je buat takabbere." Lattu mabbere salani segera kinru ka pole. Manengka aga naseng tama ka pasae. Wih, lo na pasae, lo ka dare'e. Pura mana mabbere salala, massempajang apa le? Jadi kongka tau makkeda iya massempajang mappamula buat takabbere tu mabbere sala makanja paringerrakku nappa ku nabelle. Tidak bisa, Pak. Tidak bisa. Bahkan ale malebbina Nabitta, napodangi sahabat, "Wahai sahabatku, silakan pergi ambil wudu, seterusnya Anda salat. Nigi-nigi mulle papolli paringerranna, saya hadiahkan sorbangku," kata Rasulullah. Makkalariang masuk sahabat e majjenne. Na de na gaga coy ettai majjenne Sayyidina Ali. Apa iyaro Sayyidina Ali majjenne napattungkeki parello doang. Nappai nabissai limanna engka memang napaddoanna, "Allahumma ja'alnal ma'a tahura." Nih, makkalimommo si, "Allahumma atini min haudin nabiyyika sallallahu alaihi wasallam la azmahu ba'dahu abada." Pura ro matu mannia'ni nawaitul ghusla, nawaitul wudu'a. Nabissai sitappana engka sipaddoangenna, "Allahumma bayyid wajhi yauma tabayyaddu wujuh wa taswaddu wujuh." Nabissai silimanna tangan kanang, "Allahumma atini kitabi shimali walau arah dahdi." Lattu nabaca maneng ero, "Allahumma harrim sya'ri wa ra'si 'alan nar." Eh Puang, harangengngi ulukku nennia ulukku nakenna api neraka. Nabissai ajena, engka to paddoangenna, "Allahumma tsabbit qalami ala sirat." Eh Puang, pattujuang atiku, ati ajeku matu okko jembatan siratal mustaqim. Sekalinna tamamani massempajang sahabat, engka silalona pura takabbere, lessei. Eh, magi tu sappo kan? Lessei ya Rasulullah. Engka toro nappai mattangnga loang paja topa. Tinggal Sayyidina Ali. Laba mana sisa? Sayyidina Ali meni mundur bertahan. Sekalinna mattahayya Sayyidina Ali, tappa ningerrangi serubangngi makkeda iya nammalai. Ai, detto nalettu sempajanna. Makkeda Nabitta magi tu nasaba wingerrangi serubangngi ya Rasulullah. Makkeda penjelasanna gurutta, makkeda Nabitta wettero, de memang jitu gaga mulle papoli paringerrang. Pasti itu bahasanya lino, Pak. Dena yulle mallupai lino, Pak. Lino yonroi. Tette iya tu. Engkami tau liwe, lino matteru. Panangi osengngero. Ina perlu nengka yaseng paddissengeng. Engka cara. Itu makanya definisi khusyuk tabe. Yasengnge khusyuk, iya ko iseddingi lesse ipattujui, iya riaseng khusyuk. Saya ulangi memang. Yasengnge khusyuk, iya ko iseddingi lesse ipattuju berarti maringerrang mopi itu, makkeda massempajang, ilmu ipattujui. Itu definisi khusyuk. Itu. Nappa ni aja moje tapusi, makkeda pekku ni aja rusa si, itu lesse ji paringerrakku, salah kalau salah ka, selalu kemana-mana pemikiranku. Maka masih mending itu, Bu. Kalau Anda salat sering pemikiran tak kemana-mana, itu masih mending daripada kemana-mana tidak salat. Maksudnya, engka seddi sahabat makkutana, "Ya Rasulullah, pikkuni je sempajakku maderri tu lesse paringerrakku?" Makkeda Nabitta, "Hei, Iya tu ko to massempajang, pada ilona anak mummula baddang. Melo jokka. Engkani emma'na tajang yokkoe. Makkeda emma'na, "Berdiriki, Nak." Mappamulai baddang. Sekalinna jokka silangka buangi. Makkeda si emma'na, "Coba berdiriki, Nak, berdiri, berdiri." Tettossi. Depa nalettu, buassi. Makkeda si emma'na, "Berdiri, Nak." Pada akhirnya begitu mau sampai jatuh, langsung mamanya ambil memangku anaknya. Artinya apa? Ya kongka tu tullisi paringerrang pattujui, Puang Allah Ta'ala misseng makkeda iya takku siko mettomi rinuleng petena mingerrang. Sebenarnya ko mipikkiriki, Pak, marilalang, yasengnge paringerrang kang appunana Puang Allah Ta'ala. Apa de nulle maringerrangi ri Puangnge, cabana tania pammasena Puangnge, ningerrami Puangnge, ningerrang to. Nah, ini penting. Jadi itu yasengnge mingerrangi Puangnge, pammase topa. Puangnge mato malengi paringerrang, ningerrang. Jadi ko mipikkiriki sebenarnya, Pak, Puangnge mingerrangi na ingerrang. Nah, makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum." Ingerranga, ingerrang tokki. Ustaz, bikku ni ko dewa apalai ro nange, usalli pada aja na ko ditulle, apalai matoani to. Aja na tapalai ro. Usamma sigi makkeda, pekko ni ro basana tahajud witri, usalli, usalli, usalli. Diulle, mapala Ustaz. Aja na, asal tissengi makkeda, sempajang mi tajama. Sempajang tahajud. Tahajud Allah. Selesai. Akan Nabi, dia betul lima pala ero. Tinggal apa makanya? Sempajang akan meta jama. Pemetto ni atitta. Tahajud, Puang. Allah. Hati-hati muki, Pak. Mentari itu salah pau. Taraju. Hai. Beppa mi itu, beppa. Jadi, sembahyang ki, sembahyang duha. Duha lillahi ta'ala. Allah. Ya mani. Bajalloro. Alero makkeda aga ibaca sas ko tumilo cemme junnu. Alakku nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbar sawi makana lampi. Kale monco ke tillo, kale iya engka ma monco je, akal bang. Dio junnu. Magampang jaga mata. Aka aja mo mulalei. Apa nengkalinga tu matoatta matu. Makkeda matoanna pura si. Ih, dalam hati sudah ke, dio junnu Puang, itu cemme nah. Itu. Jadi lafaz niat itu tidak wajib juga. Bettuanna makanja mi. Makanya oleh Imam Syafi'i disunnahkan talaffuzun niat, dilafazkan niat itu. Ya. Jadi insya Allah Bapak sekalian tabe. Yako to massempajang intinna melo polakki riona lalo Puang takkattai. Malah kalau orang sudah tinggi keikhlasannya, yako makanjani ibadahna tello ri Puang Allah Ta'ala, mereka justru lebih senang salatnya tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iyako makanjani keikhlasanna ti massempajang, Pak, mariomi ko dikamitai. Na iya ko kamitai. Masalahna mattahajud, justru mereka rajin bertahajud. Magai, manessa jadi kamitaki. Betul-betul Puang Allah Ta'ala nakkattai mi. Iya. Jadi iya tomi wedding tau lellungngi maccuri Nabitta, to engkai makkasiwiang nasaba riona Puang nakkattai. Itu yang pertama. Yang kedua, iya tomi wedding naseng Puang Allah Ta'ala maccuri Nabitta, liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Iya tomi wedding tau maccuri Nabitta, tau mateppe'e engka yaseng sarimunri. Iya ko de namateppe te makkeda engka sarimunri, Pak, makarejji, mancaji bali mi ke podangi. Maji de massempajang sappo na saya engka naga tau mate pura maccurita engka naga. Pak. He. Macca naseng ciriti-ciriti akhirat, pole ko suruga. Itu rupa. Sellengi, Pak, sellengi. Iya. Tania makkeda cerita dibuat-buat tania. Saya sudah sering temukan seperti itu. Engka naga makna sembo tau pole suruga maccurita makkeda bahaya sarimunri assempajang lalo ko. Jaji makkeda kaya itu aku tataja lisu maccuritangi nappa ki massempajang, dena tassempajang tasojo. Keda bekko yasa kaddi gala lan to mate lisu maccurita. Okkoni ro monro yoji teppa'na tauwe. Mateppe tongke gede apa de mitai. Itu. Iya tu yasengnge tau mateppe, Pak, matanre teppe'na tau de'e nengka nita itu, naiye nita nasaba mateppe. Ulangi memang, tengkalinga maleceng kere. Yasei teppe'na tau itu de'e nengka nita nanulle tepperi. Daripada nitae natepperi. Contoh, makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Makkeda Nabitta, Palai to mitengengnga, nanaciorika. Nigero sahabat nakenna. Kai di nengka nita Nabitta. Tapi yase pinasa Nabitta, makkeda Nabitta, "Tuba, wa tuba, wa tuba." Ite, Nabitta, ketellu napakkoling, palai, saroi, mennangi. Nigero, "Liman lam yarani wa amana bi." Tau de nengka nitaka, nakkeda tepperika. Idi manna kenna. Itu ternyata yase i sebenarnya teppa'na to makkukkewe de nengka nita Nabitta dibandingkan orang yang menyaksikan Nabi baru mengikuti Nabi. Aga dikasi mateppeki nasaba ibaca ko Korangnge. Mateppeki nasaba engka hadis Nabitta. Mateppeki nasaba napoi panritae. Itulah iman yang sebenarnya luar biasa. Itu pada mai ko engka to makkeda bae engka paccarama pole Massepe luar biasa. Dewa teppa ko dewi tai. Tai. Olli naseng olli. Pada ko malangke kede olli je ne rita. Aga naseng keteri ko YouTube, YouTube birita. Nolli kalau maccarama ko malangke lo malili dan sebagainya. Wah. Biccu mi tapi wah. Aja ne pau, kasih ngama kita kepujian. Alhamdulillah, sini tu mau begitu deh. Itu. Jadi, iyako mabbicara akhirat tauwe, Pak. De metto tu ni yulle patama akhirat, nasaba akkalami biccu, ya. Marejji tama akhirat itu, kan akhirat besar. Akkala ta biccu mi, de le tamai, gigi tania teppa maccurita marejji. Ini jadi maderring kaga pulang kale, pole no ko akhirat. Massikola ka ko pesantren. Iyaro idi koro pesantren, Pak, ko de ne yulle mannasu tolo manre sangara lame. I mattengngang manre sangara lame. Maccurita suruga pi ro anggotae. Wih, matti mene ri munri desa. Pole ko ga? Selleru, selleru. Wah, giling apa kak mite kak? Aga tasa nasa. Pole ko ga masa curita suruga. Giling apa kak tania kada kak aga pole baja. Nakkeda rabai, nakko pole ko raba. Kede aga yasa kak, maka makkeda ki raba baja. Na di, na baja piji na raba, pole no ko raba, maka raba baja. Makkeda mania, engka ko tagala. Senin, Selasa, Rabu. Makkeda to kaya engka ubaca ko Korangnge, makkeda fid dunya wal akhirah. Engka lino, engka to akhirat. Ini namatti apa ayat ni passureng. Seandainya masih menentang, termasuk kafir. Iya tabe budi, iya nangka to makkeda, niga mitai, ai bicara kafir itu, iya ko lakke tak pau makkoro poda lalo ko, weh, toba lalo kambona, aja lalo pau iya. Meko tama ranaka. Lo salai bawa ku tu. Podangi makkoro. Jari kita podangi makkeda ambona, namo de tassempajang ambona, yang penting aja tapoi makkoro. Jangan, Pak, saya minta maaf ini. Nah, dua tu nassabari namasolang akidana tauwe. Nomor siddi pangkaukenna watakkalena, yang kedua nasaba leppa lilana. Iya dua solangi tauwe. Makkedami bawang, cobana tania bakku di me, makurang pangelli, labekki. Takkalinga mo. Iya mana bakku ku gattu na mega pangelli, labekki. Mana ka bakku. Sinnang iro pale mega patto ko gattu bekku ko itu ko. Iya mau ko makkeda gattu-gattu makanya engkalinga moni wa cocok. Ini ko makkeda ki we engka mani na maroro apa kali. Ai de gaga labekki. Saya minta maaf dengan sangat. Itu jadi kongka lakkai tak pulangi. Aja tami to pulangi, Bu. Makkeda aja takaburu-buru ambona mabbicara, aja lalu nengkalinga tu Puang Allah Taala aja. Iya ko de mu, tabulang make. Iya ko de mulle mbo mappedecengi ambo'na, aja tolong makkasolang. Engkana tu mutuju. Lah makkoro, apalagi ko matoani, pabbitau iye. Hei, matoanu tu, mati amma ko baja. Eh? Ko makkeda, "Ah, ya, sama to apa kanja-kanja kedi?" Ko matamu kabur. Atau maneng itu? Leigerra pi napu ko maringkalinga, atau maneng itu? Ko wenni matu di masalah matinro. Mari to sibawa naseng pensiun, atau maneng itu? Pensiun ni gare, pensiun ni, pensiun tu ni, pensiun mana tu Jawa? Ah, pada salama. Pake mani teme. Niga makkeda de namatoa ko pensiun ni munri awa, niga makkeda. Iyana pensiun ni munri awa paja ini podomu pacci naseng anak muda. Degaga. Artinya saya bahasakan seperti itu supaya Anda pahami, Pak. Mega to matoa makkukue de nasedding alena matoa, de nasedding naseng alena malolo. Aga lo malo namo jokkata tu sipia-pia tona. Magi tacia massempajang. Tabe, saya minta maaf toh. Kalau perlu, ajak orang datang sholat berjamaah di masjid, Pak. Saya di mana-mana selama ini memberikan hikmah maulid sampai di Bone apa sebagainya, saya selalu ajak orang ke masjid. Mabbarakkai maulid e, ya kongka tau nassabari hikmahna maulid, lalu mabbere jamaah ku masigi. Jangan hanya di saat begini Anda ramai datang di masjid, Pak. Rogiki. Iya nanti yaseng maulud, nataro maulukeng. Iya ko barakka'na maulid, tolo mabbere jama. Ai, namo iya mita pole lisu, Pak. Iya ko sunnahna Nabitta, salat wajibnya semua di masjid, sunnahnya semua di rumah. Aku rumah tacuri. Ustaz, perempuan itu afdalnya di rumah. Iya, itu dulu. Iyaro wettue de nama kampong, Ibu. Opo moto sari onde ku sari nasukuri. Memang riolo makkeda Nabitta, iya makkunrai afdal di rumah. Wettuero de nama kampongnge. Mega penjahat, kapere, sappa makkunrai selleng. Iya makkeda Nabitta, iya aja jolo tanoa, hukunni bolata, malebbi ko bolae. Sekalinna makanja'ni amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja lalo maccengngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Iyana hadis iya katanni maguke, Pak. Apa amani kampongnge? Wedding mona sagurutta, perempuan itu afdal di rumahnya, kalau perempuan itu de metto nengka nanono pole bolana. Tapi ko rajin lo pasae. Rajin lo mammol. Turi lo bottingnge. Rekreasi nomor siddi asenna. Minra to dui. Apakah seperti ini boleh katakan afdal di rumah? Minta maaf. Iya. Nappa ni terserah laki. Iya tu ko turi maroamui bere jamaah ko kampongnge, Pak. Nomor siddi mabela balae. Yang kedua, macawe barakkae. Makanya bupati kita, bagaimana sampai bupati selalu adakan kegiatan yasinan di malam Jumat. Kemarin saya ketemu lagi dengan beliau di Padaloang. Iya rumah ladde nang David, alena ro Pak Bupati. Loki ji mabbere jama, terutama di Jumat, loko mayasing. Makanja ladde itu yasinangnge, Pak. Kalau ada yang sampai mengatakan Yasin itu bid'ah, apa sandalena makkeda bid'ah? Iya. Mana kata mulebbireng makkandangnge na iya mabbaca Korangnge? Saya minta maaf ini. Kalaupun dia mengatakan Yasin, aja na mubaca Yasin. Nah, ini roh. Yang penting Quran yang dibaca. Pesantren kami, Pak, alhamdulillah. De'pa gaga parentana Pak Bupati. Nappai mappammula, Pak, purai kadoi pesantretta, tanana 1 miliar 100 juta. Iyo pulangi punne tana makkeda iya memmale tanata, tapi sellengnge majai. Keda piko yaseng. Keda katanya maja manengngi. Keda bana cocok ni tu pale aga mete buana ku masigi sibawa pesantren. Nah, pura ya sesi alalekumi lisu na lo bolae. Makkeda maneng keluargae lahe, kenrono mi mala dui 1 miliar, missa moi sengnge 1 miliar, ada ku isi 10 juta. Maselengi kasi kede. Lah, kenroni mala dui 1 miliar, aku selama engka mopa selleng, de usorong. 6 mi uleng, Pak. Selesai 1 miliar 100 juta. Engkani siddi 250 juta maja siddi tau. Iya, engkana kasi tomatoa beremba-remba lo bolae. Keje bolae lo ustaz e ka, iya nai. Pole kega ki kade pole kana Papua, ka mati sengi nasawita ko YouTube ke kare pesantren meta bangun. Ka iya cocok ni ketuju lo bola se, cocok ni na engka di ubawa. Iremba-remba na pulangi anakna, bawa ka lo masepe sapparang iya. Iya. Kenapa ini semua bisa terjadi, Pak? Bahkan engka seddi tau, purani natala duina nabage, makkeda iye matu, ko masigi ko, iye masigi iye, iye masigi iye. Tappa engka ero sahabat menre, mana ka jadi tatala nasemme bage ko masigi na naseng ko kampung e. Keda aja na tabagai, bawa maneng lo ko ustaz e. Engka ro tanana mena waja mabbangung pesantren. Keda ko makke itu mena bawa maneng ni, pappakedona Puang Allah Taala rupa. Ternyata barakka'na aga? Surah Yasin. Begitu selesai tanah di ACC, mappamula wenni Jumat ko boleh wettuero, Pak. Mabbaca Yasin jolo sekeluarga. Tidak lama kemudian macconi bali boleh ko bolae. Seni jaji pesantrengnge, anak-anak sibawa masyarakat mangkoe setiap malam Jumat ramai dengan bacaan Yasin. Anak-anak kita lebih 200 santri penghafal Quran. Alhamdulillah, Oh, paling kaji papati, walaupun saya keluar daerah, tetap jalan itu, Pak. Ya, sidangi. Nah, sama kai, saya baca di salah satu buku 40 masalah agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, tiadalah orang yang membaca Yasin. Siapa yang bilang begitu? Sayyidina Umar, sahabat Nabitta. Tiadalah orang yang membaca Yasin, melainkan Allah mudahkan urusannya. Silakan, Pak. Malah kutulle wenni-wenni makanja, Pak. Ustadz Abdul Somad tidak tidur sebelum Yasin. Makanya Ustadz Abdul Somad, secapek-capek saya tak tinggalkan bacaan Yasin sebelum tidur. Allah mudahkan urusan, silakan coba, Bos, sekalian. Ah, kanja'na ko tollo mayasi ko masigi, bawa ki wae. To? Wae. Wae apa saja, yang penting siap diminum. Iya, ko melo ni pammulai aja singe, bukai pattongko'na, Pak. Yukka pattongko'na roe. Ah, iya ko mayasi ni tau lettu selesaipi matu nappa taniakan male pabbura. Pabbura aga? Patimpa perukkuseng. Boleh. Itu kan dalam Al-Quran, coba. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asyifa, obat, wa rahmah, pammase. Iye. Taniakangi nak baca ina, tainung ina, taniakangi male pabbukka perettuseng, perukkuseng. Minumni. Itu. Atau kamu jadikan obat, insya Allah. Jadi ko pesantrenta, malam Jumat itu banyak jamaah datang ikut yasinan. Depa ga perintahna Pak Bupati. Kami wenni, semua bawa air karena saya kasih tahu begitu. Alhamdulillah, Pak. Iya. Jadi itu mayasingi barakkana luar biasa. Itu. Ah, jadi itu. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi, iya tomi tu wedding tauwe magampang maccuri Nabitta, narekko mateppe'i makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge teppe, tania pabbere tau lino. Tania pabbere Nabitta, pabberena Puangnge. Makanya jangan heran, banyak muslim belum tentu mukmin, banyak mukmin belum tentu muttaqin. Artinya apa? Ko makkeda te selleng belum tentu mateppe. Mateppe i tauwe belum tentu mitau. Tellu tu. Lalenna Korangnge, Pak, mukmin, muslim, mukmin, muttaqin. Kega selleng dena mateppe? Iya nengka selleng dena sempajang tabe, senia selleng mateppe itu. Eh? Iya tosi kongka selleng mateppe, nekia dena mitau. Rajin sello masigi e massempajang. Tapi iya makkoro marumu, mopo maciko-ciko. Lawi mabbalu nalangi ola'na. Mammetere nakurangi metere'na. Lawi galungnge napassolo, we, natede napodangngi. Runtu'i tello, tello iti nate nalato. Kaluku taddenna iya topa nala. Mana ro? Rajin sello masigi, Pak. Makanya aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah, Allah tidak mengatakan muslim, mukmin, tapi muttaqin. Orang yang bertakwa. De naleko tania tellona. Ya, itu naro pura yarekko tala. Boleh ne yarekki aja talai. Apa menderri je wita sapi-sapi aga te. Engka lalo je lo mammaulu mala battello na de, de naro maccara paling kalinga. I, de naga pada-pada rugia tu lo mammaulu de nassempajang loro. Pula memang ni. Sagani masigi pole pada ni sassi curitai. Sadi pole onri mammaulu ye. Baik engka tau wita ko issai. Pura mangaribi, engka memang ni maka ballo. Massempajang itu, de natama. Melo ka makkeda macarepa, engka tu urane. Macarepa, gaya urane, de natama massempajang. Saya minta maaf. Intinna aga, mau sempajangi batta kanjaki tajama, itu sudah uswatun hasanah. Agapi, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Nigi-nigi tau melo marommo naccori Nabitta, perbanyak berzikir. Aga tujuanna sikkiri, Pak? Iyatu sikkiri e pappaccing ati. Na iya tomi tu marommo siruntu agaga ko pada-pada mapaccing. Tadi, iya ko engka tau mabbaju pute. Biasa maneng muki mabbaju pute tu kapang. Tappa engka tedong carepa pole yolo. Tedong. Pasti di pabbaju pute menghindarki. Mika masaka tedong carepa tu pole yolo. Artinya apa? Mareddi siruntu ati macarepae sibawa aga, ati mapaccingnge sibawa anu macarepae. Makanya Perbanyak berzikir itu akan membersihkan hati, memudahkan beribadah dengan zikir kepada Allah. Sikkiri tellu aja tallupaiwi. Saya sudah sampaikan, astagfirullah minimal bekka 100, Bu, sesso siwenni. Tapalani ya? Astagfirullah. Aja na takurangi ero, astaga. Anana tamakuki makkeda mi astaga. Dah, astagfirullah, ke 100 ye. Tingerang. Yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani, meloki makkeda Allahumma salli ala Muhammad, wedding. Ko monco-monco metala, sallallahu ala Muhammad. Ekka 100 sesso siwenni. La ilaha illallah. Agiro astagfirullah, pallomo-lomo jama-jama, pallomo-lomo dalle, toba ri Puang Allah Ta'ala. Agiro salawa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dene calla sidde kampung, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampung." Puang Allah Ta'ala makkeda. Pekko nussas namate Nabitta. Bagaimana ini wa ma kana yu'adzibuhum wa anta fihim? Dene calla sidde kampung narekko engka ko Muhammad, tapi dega Nabitta. Tapi siapa yang selalu menghidupkan salawat, sepertilah menghadirkan Nabi di sekitar itu. Insya Allah, mabela paccallanna Puang Allah Ta'ala. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Makkeda te Puang Allah Ta'ala, de'to napanonno paccallanna Puang Allah Ta'ala siddi kampung, narekko engkai pada toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, marilah kita berdoa sebagai penutup acara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.